Segalo yang bayar-bayaran itu mesti ado akad di depan. Macam kito naik beca. Nih, antar ke aku rumah Cek Hoisin, Cek Wisan. Oh ya, Cek. Naik. Ya naik ni ngapo? Ngapo naik ni? Yang ngayung pasti nganggep besak. Yang digayung tadi nak nganggep ngayung kecil. Tidak boleh. Mupakat doke. Antar ke aku ke kompleks itu. Cek Hoi, yo, berapo? 2.000 be, Cek. Oh, kami 3.000 be, kita 5 mindo. Ya Allah, memayar duit lagi ngawak mindo. Masalahnya pasti lah kena situ lah. Iya, kalau ikhlasnya aku, iya. Ado lagi yang aku pernah nemu, 10 Ilir ado meninggal. Balik jingok meninggal, baru Wak Haji Nanguni. Namonyo Haji Nanguni. Hebatnyo Wak Haji. Anu, beca. Sini, sini. Aku main sini. Antar kami wong duo. Cuman, dio ni kagek turun di Jambang 14 itu. Di 10 Ilir. Aku turun ke di Dempo. Berapo? Uji deh, berapo? Zaman tu masih 500. 500 rupiah. 500 rupiah, Wak Haji. Ya Allah. Apo, semak itulah apo? Panjang. Semak itulah apo? Yo, Wak Haji, jadilah. Ni ane, yo. Nah, naik lah, Ustaz, naik. Ya Allah. Jadi yang ngayung tadi yakin boleh 500, yang digayung tadi ada kewajiban, ayo. Tidak syak lagi. Ada syaknya. Nah, yang tidak nyebut tadi itu yang berdosa.